everyone, welcome back to my YouTube channel. Gatin jotono share kaham kang tabu bazar thanai norok by tabang daily video upload khaimaya tam ninke an network disturb abagai video upload khanyang ka bo pura onege mi pailang wa mas to video uploading ya lere uploading wa bagai video to uploading en bagai kisa cost dong nongka daily upload khanya jaga daily upload khame ekdin pore upload ma khai tong dudin pore upload mane shortcut upload khai tong no nugui tong na ang shortcut upload khai tong to bo daily blog khai upload khame ang tong ta ke icon id jing bai bai se bazar ro shopai tong phai kya bazar ro shopai ma khai tong rok nai tong ma ta kisa tama ma khai tong rok nai nai mani ke tabo iko bai chikon bai malai jau ka chang bai chikon malai bai aku bai pure risum na nai tongo ke chengri sumna te na te norong no cheng kisa bazar ni view rok phunuk tongmani iko chini bazar ke cheng ta bazar ni iko na di line ke kai ro bai kha na ro kha na han tong ta mo iko na di mamang han abo kok sama sa ting ke iko na di paplong sa se phai chinara tv nai tong payo ka Bwkha ani besai ni bini bai okara ni besa TV nai tong payo phai engang bona chekelak tong ma kisa chekelak jang ma se mane yo cute khai bukhogot biscuit chamani nang tong bai kya bini bukhogo nai singna rong ma nai dibona jotono no shari kam ke norok bai shari go se malai siwo phoro go thocha abagai no rong no phunuk janai content kari ung tong ani bagai onek muskil ung tong blog khaine ni samning ke kam ke se norok bona chu jana hai di bang ke angle dilia tomung to phunuk mai hai di bang ke tabo ang sari go kisa bolongo phomani muya da mana nai inga muya to mang khana no ko thangai phunuk siwo na ate kheno choya sang nai tong di an video no kai muya rok phai bai ako bai se nogo firok tongkha nogo thangai muya busuk mangka no phunuk na nai ki ko muya phai ako bai to koi musu se na bai malai se no muya phunuk na busuk mangka ang ke cinta kicha mama bai thong mata ang ke bono roi ang muya mui songnai bini babono roi bini baba bazar thango ke ikonai di muya mankha asuk bonang aondro thaske songai sanai hingke iko nai di mui se kotogoi tongkha thaske ang naron kisa koloi phunuk mata busung moto mui tongkha tabo ang bono oro eri sumrana bagai kisa koloi ni mani koloi bo gokese ang oro ri sumranai asung mojia ko balangke koloi tomodang ke tabu khai ri sumri sinai ta iko nai di ri sumrana bagai se tupai ke ang kai ri sumri sinai tang ta waro kiri sumri rekha ang ka bana ta kari sina sengkha kari norong no funo gana Anki kona di chini muya se thas ke kari tongka sike hoku dobon ke fai tonga anki nai di muya sike thoka mane asuk to thokli ya kisa som nangli ya ta muya to thok ma ka to thoka ai pa na som nangli ya ta kisa anki norong no funok tongti mata nai di bisak thas ka hok Gana ro mai mu chai sa ko bai kwai rok sa malai siwa mamu samal ka sa funung malia tikala mar funung ka muya ka thoka busu thoka busu malia ani busu ra tike thoka ta kisa som nanglia angka next video malanya angka video ka kaham ka to funung ani try khanyai ate kana support khai ta to video na to like comment share khai di bye bye